Yankee aki na Harlem. Mira mira tur e weganan mi tin ku bisa, pero niun djornan cubano no ta tin e kilometrahe ku Nicolina depositá riba e batazo aki. Ora el a sali bo wak ku esaki ta out of this park. Tremendo tabla di Nicolina. Un curva ke ta coloca un tiki asina. El a drumi ward'é, drenta bo riba dje, move su paus y su swing completo y deposit'é den left field profundo aya. Tremendo tabla. Increibel. Antillas Sachi Laté. Palo largo atras, atras por el right fielder, e ta bola lubida! Horrible batazo! Y Nicolina tropeca na primera! Orlando Nicolina ta depositela den left center field y tende publico. Ora cu Isha keda altura su letternan cu swing completo y e de aki den dead center field practicamente. Un batazo cu mester a cana sigur un 350, 360 pia. Antillas ta empata sensacionalmente na tres. Su di dos hombran djawe e nochi y e wega ta empata. Tuyo ta liñe atras di foul. Ke palo!